Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аҟәшақәа жәба аус руеит. Ахыҵхырҭа аҭҵаара аҟәша аԥҵан 2012 шықәса рзы. Иара зегь реиҳа иқәыԥшу аҟәшақәа иреиуоуп. Уи аусзуҩцәа ахыҵхырҭақәа реизгареи ркьыԥхьреи хықәкыс ирымоуп. Иара фактла ихҳартит январ азы, аха официалла қьаадла, нас, абухгалтериа имариахаразы февраль 1 азы ҳәа ишьақәгыланы иҟоуп. Сынтәа февраль 1 азы 10 шықәса ахыҵуеит ҳхыҵхырҭа хыртижьҭеи. Аҭоурых иара ажәа ахаҭа иаҳәоит, ахьӡ ахаҭа иаҳәоит, ахыҵхырҭа змам, хыҵхырҭа амамкәа иаԥҵоу аусумҭа, ҳарҭ ҳнапы злаку анаука аганахьала даара ихьысҳауп, убри аҟынтә ауп иара хықәкысгьы иамаз ахыҵхырҭақәа реизгара, насгьы рҭыжьра. Иахьа иҟоуп ахыҵхырҭақәа еиуеиԥшым. Иҟоуп иудыруа зегьы цәырганы ауаа русҟа ус цәырымго. Аха уи иаҵанакӡом, уи аҭоурых азы ирӡтәуп ҳәа. Ус иҟоу ахыҵхырҭақәагьы хықәкыс иҳаманы еизганы аҭоурых азы иҳамазар ҳәа. Иахьа узымҳәо, уаҵәы иуҳәар ҟалоит. Ари аҟәшаҿы аҵарауаа 19-тәи, 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аматериалқәа аус рыдырулоит. Аҟәшаҿы 13-ҩык аусзуҩцәа ыҟоуп, урҭ рыбжьара аҿаргьы. Аҵарауаҩ иааӡара даара акраҭахуп. Аҵарауаҩ ишьақәгылара даара аамҭа рацәа аҭахуп. Уи зны-зынла ҳазхәыцӡом ҳара ҳәа. Аҵарауаҩ дыҟамзар дҟалаӡом аҵаҩы. Аҵаҩы дыҟамзар аҵара ҟалаӡом. Аҵара ҟамлар аҳәынҭқарра ҟалаӡом. Убри зны-зынла иаҳхашҭуеит ҳара, иаҵшьны изысҳәо убри азоуп. Аҟәша анааҳартуаз иҳавагылан аиҳабацәа, Арвел Дырраҭ-иԥа Кәыпраа. Иара ихьӡ, ихԥша, нас иџьабаа, ибӷьыц, иԥышәа даара цхыраара дуӡӡа ҳанаҭон абри аҟәша ахьаҳартуаз, насгьы анаҩс аусураҿгьы. Убас даҳцәыӡит Владимир Џьмал-иԥа Аҩӡба. Иԥышәагьы, идыррагьы, иуаҩышьагьы ҳара ҳзы даара акыр иаԥсан. Уи иаҵанакӡом урҭ анԥсы ара ԥхьаҟа ҳазгаша ауаа ыҟаӡам ҳәа. Иахьагьы иҟоуп усҟан аусура еицалгаз, ҿыц иааиз, лҵшәала аус зуа ыҟоуп. 10 шықәса ирылагӡаны аҟәшаҿы 70 рҟынӡа аусумҭақәа ҭыжьуп: адокументқәа, агәалашәарақәа, аенциклопедиатә материалқәа, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иазку уҳәа дара хырхарҭала еиуеиԥшым. Сыҷкәынра аахыс Аԥсны абиблиографиа нас ҷыдала сазыҟоуп. 18 000 инҵаны икьыԥхьны исымоуп абри ахьӡқәа Аԥсны изку, иахьҭыҵыз журналума, газеҭума, архивума, ирацәаны. Аха уи зегьы шыҟоу агәра сызгаӡом, избанда иҵегьы ихану издыруеит ирацәаны. Насгьы Ҭырқәтәылагьы ирацәоуп издыруеит. Англиа ыҟоуп, Германиа ыҟоуп, аха уи иаҳа имаҷуп, ҳәарада. Икьыԥхьу ҳаздырӡом. Ҳара ҳаҳәоит архив. Ҩ-томк ҭсыжьхьеит Аԥсны аурыс кьыԥхь аҿы, ҩ-томк. Ҩ-томк хианы иҟоуп. Нас уи адагьы абри Аԥсны анҭыҵ иҟоу аԥсуа хәыҷык, уигьы шықәса 40, 45 раахыс сырҷыдоуп. Убарҭ ирызкны х-шәҟәык ҭсыжьит, абра Аԥсны ҳаб игәара ҳзааӡаз ҳамлгара ацҳа ҩ-томкны. Ԥсышәалагьы, «Из истории кавказской диаспоры Абхазии Убыхии». Убри аус анҭыҵ иҟоу аԥсуа ирызкны. Институтк аус, аҟәшагьы иазхаӡом. Институтк аус аузароуп. Ахыҵхырҭа аҭҵаара аҟәша аусзуҩцәа ари ашықәс азы рҿаԥхьа ишьҭоуп аус нагӡатә маҷымкәа, быжь-усумҭак акьыԥхь иаздырхиоит. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.